Smart, a wa bẹ ye uwa vbe agbọn. U ma rẹn unu wẹ, ọ ma wẹ Abacha gie wa, a gba gha ni wa. A ghi ta nian, unu wẹ, uwẹ ghi ta lọ vbe ọmwẹmwẹ. Special charge. A wẹ injection ọmwẹmwẹ iran rhie nuẹn vbe America odọ. A wu mwẹ ebe. Owa ọmwẹmwẹ, uwa vbe family wẹ yi. A mu plus, a mu plus. Abẹghe a mu plus ne uwa, plus. Area ne uwa ye ọmwa la ọ. Emianmwẹ. Emianmwẹ. Abacha da ta ẹdẹrẹ wẹ, owẹ ne u biẹ ghẹ te ya khuọnmwi gbuẹ, ne u na te wu. Abi, ọ wẹ gha nọ. Wa ho, wa vbe agbọn. Ne ẹmwẹ ebe after many years America. After many years America. Ẹmwẹ ebe. Unu ọkpa ni wa sẹ wẹ. I rre court, I rre court, I rre court. Wẹ a miẹn emwa ni rre court, ọmwa ne ọ rre court vbe ya ghagha. Somebody wey dey court still dey come dey talk say, "I dey court." If you dey court, come Nigeria now. If you say you dey court, come Nigeria. Come try yourself. Until you talk and say, "Hey, anybody wey say, Albert, if you come Nigeria," na so you go kill person mama. Eh? You never kpai anybody for Benin. You never kpai anybody. Idiot. Now just dey one room there. One room, just dey get mouth for inside social media. You get level? If you get level, come Benin now, come show your level. Wẹ ne rere ma gba. Wẹ ne rere ma gba. U tie ẹbọ ne ovbi iyuẹ. U tie ẹbọ ne emọ ne ọ biẹ. U tie ẹbọ ne ẹgbọ ẹre ya. Wẹ, wa vbe mu ẹn do aro ovbi iyuẹ. Because envy, jealous, u ma ma. Agbọn ma ma wẹ. A, emwi na vbe ghe test wẹ nia, u vbe a mwẹ emianmwẹ dan. U vbe a mwẹ emianmwẹ dan because emianmwẹ ne ọ ye uwẹ, uwẹ ba uwẹ na miẹn wẹ, ọmọ na gbọn wẹ ye khin. You are not a human being. Emwi ne uwẹ ta, ẹ i miẹn ne uwẹ mu sẹ. Ọ sẹ na wẹ, ma bẹ amama dẹrriọ. Amama. Hey, hey. Double, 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 run for Benin. Run for, me, I dey Benin. Eddie Murphy dey Benin. I dey Benin. Who I wan run for? I wa to family wẹ ya ye Oyuko. Wa vọn, a na giẹn wa, all your family together. Wa ye vọn. Wa ne beggars. Wa ma beg nẹ, wa rrie evbare nian. Ọtuẹn ne ọ diọn beg vbe social media. Ọ vbe suẹn beggar nẹ. Wẹ vbo, wẹ na reject ọmwẹmwẹ na. Wẹ gbe do va nọ. I want you to carry your assignment. Listen to what you said. I post it on my video, on my page. I post ẹre. Wẹ ma guan wẹ, Albert ne ọ ho ua, Albert ne ọ deghẹ iyeke, Albert ne ọ sunu wu, Albert gha la do. A kpolẹ vbe otọ. Albert do ha mu wẹ a die do. I've said it many times. Wẹ ma wa ta, erha uwa gbe iyuẹ gberra. Ma ye gbe iyuẹ. Show your power. Ẹ unu na vbe social media. You don't have paper. You don't have nothing. Uwẹ ho uwa vbe ẹvbo ebo. A wẹ emwa ya fẹ rre America, but wẹ i deghẹ iyeke sẹ. U mu ọtuẹn ne ọ diọn rre, u rhovbiẹ ọe. U mu ẹgbẹ wẹ rre, u rhovbiẹ ọe. De emwi ne u ma tie ọtuẹn ne ọ diọn? Go and look at all your videos. De emwi ne u ma tama ọtuẹn? Egbe uwẹ ne ọmwẹmwẹ ni, wẹ na rhie esagiẹn ọmwẹmwẹ na America. Wẹ na rhie esagiẹn ọmwẹmwẹ na America. Ọ mwẹ musician ọkpa ne ọ gha rrie America vbe ẹghẹ ni. Ọ na gheghe kpa, ọ na rrie America. Ọ i ke odọ dee ne ẹmwẹ emwa ya họn ẹn. Egbe wẹ vbe khin na nian. You are in America, u mwẹ vbe America. Last time APC vbe ye, APC, APC. U te wẹ vbene iran rhie favour nẹ. Erhan ne ọ miẹn igho, Uwa a dẹghe uwẹ, a ma dẹghe ọtuẹn, a ma dẹghe Igiẹduma wẹ driver ne ọ fiẹ khian. Avbe ẹgbẹ ne ọ ho, avbe ẹgbẹ beggars. Avbe ẹgbẹ ne ọ ho a. A ma rhie evbare ne obọ Obaseki, a i te la ru ebo. A ma winna Obaseki, a ma tie Obaseki nẹ, agbọn ma mwa. Wa ho a, vbene uwa ho a na. Wa vbe do a ladian, a do gu Eddie Murphy. Eddie Murphy, ọ rre owa. Ọ rre owa, ọ kpẹ gogo vbe owa. Ọ si wan vbe owa. Ọ lo vbe na lo vbe owa. Bẹghe, wẹ a die owa nian do han muẹn. Wẹ a die, wẹ mwẹ ebe. Wa mobọ rhie ebe ladian wan nian. Ebe special child. Ebe ọmwẹmwẹ ni a rhie nuẹn. A wẹ ne u ghẹ ke ma khian sẹ evba. A ga du wẹ vbe America nian, wẹ ma miẹn ọẹn. Wẹ te khian vbe America. A ga du wẹ, a su wẹ because ne uwẹ ya contact ọmwa. Ne uwẹ ke ye mẹ, mẹ miẹn ọmwa vbe gbe uwẹ. A wu wẹ rre uwẹ party na. A ga du wẹ ne uwẹ ya contact ọmwa because uwẹ wia. Wẹ ma miẹn na party ta iwẹ gbe. Ọ wẹ irẹn ma do wẹ guan vbe live video. Irẹn ma do ọmwa vbe guan vba. Iwẹ ma deghẹ Igiẹduma wẹ e driver ne ọ fiẹ khian. Ẹ gbe uwa hin. Avbe liquidate element. Emwa ne rere ma gba. Emwa ni mọ, ne ọ a ta mwẹ, iran ti mu ẹsẹ. Talk and do. Eddie Murphy. I said it last time, I said, "I'm going to Nigeria. I will soon go to Nigeria. Very soon." Where am I? Nigeria. If you have that power, come and look for Eddie Murphy. Even though you are 100 people, come and look for Eddie Murphy. Wẹ na mu ẹko ẹko rre. Wẹ ma te iye uwẹ gha ghẹ yan uwẹ. Obazẹ rre uwẹ gha ghẹ, iye uwẹ gha ghẹ yan Obazẹ. Iye uwẹ rhia, Konisa kue, a na hu iye uwẹ. Kue Konisa, a na hu iye uwẹ. I was one your mother boyfriend. Ne iye uwẹ, ọvbokhan ne ọ rre use. I was once your mother boyfriend. Wa o wa. Wa sun wu. Avbe ọlọghọmwa. Iye uwẹ mẹ a da ivbi ẹko mwẹ ẹghẹ ni, ẹko ye righe righe. Ọ ye righe, a rhie ọ ye ye. Ne u sun wu vbe agbọn. Ne ọlọghọmwa la ruẹ egbe. Ne a wa bu uwa vbe agbọn. Wẹ vbe do a gu mẹ guan. Wẹ ne iran rhie injection mwẹ na. Wẹ ne American government mu rhia vbe odọ ni. Wẹ, wẹ sẹ trouser, trouser a dẹghe Onisa, a dẹghe pant ne u yọ. E pant ne u yọ, isan ima yan, ikian na wa wẹ owa wẹ. Ya ti ne gbuẹ pant vba. Wa wẹ ne u si ẹghẹ otọ ne u ghe afa visa ne ọ rre ubu Onisa, ne ọ rre pant. Wa vbe do a gu Eddie Murphy guan. Eddie Murphy ne traveler. Eh? Eddie Murphy ne traveler. Ne ọ wa de ticket wan wan na pian. Unu ima wẹ yi. Unu ima wẹ. Ra nọ mi igho. Eh? Eddie Murphy. Ima wẹ yan egbe. Wẹ wo, u na te do a tie ra nọ mi igho ẹdẹrriọ. U na tie ra nọ mi igho. U na tie ra nọ mi igho. U na tie uwẹ. E governor wa wẹ wa tie wẹ. Wa dọyọ vbe agbọn. E governor ẹghẹ family uwa ni, because e family uwa ni, uwa ho uwa. Family a nẹ ye owa. Family ne ọ ho uwa vbe otọ ẹvbo ebo. Family na ma rẹn. Smart. Smart. Na rhie injection mwẹ na. Smart na rhie injection mwẹ na. Smart ne ọ de ye ke America. Smart ne ọ kulobo yi vbe, no, ovbi ẹ yu, ovbi, kulobo yi ovbi ohe. Smart ne ọ kulobo yi ovbi ohe. Ne ọ mwẹ vbe America. Ne ọ ka mu iye ya gha vbe egbe ọvbokhan, wa sun wu. Ọlọghọmwa a la ruẹ egbe. Ọ mwẹ vbe wẹ khin. Ẹ ta ku uwẹ la ẹvbo ebo. Ẹ ta ku uwẹ la ẹvbo ebo. Uwẹ i zẹ suọ. Gie ovbi ohan kpa ne u gbe wa vbe sẹsẹ viọ. Gie ovbi ohan kpa ne u gbe wa vbe sẹsẹ viọ. Ne a ma na na prove ẹ ladian. Ne a ma na na prove ẹ ladian. Ọmọ okhuo ọkpa na tie ẹsọ ẹ, ne u gbe vbe sẹsẹ viọ vbe ẹghẹ nii, ne u yo isi gbe. Uwẹ court ye, u na yo isi gbe ọmwa na gbọn wa. Ọ ya wẹ lele ẹvbo ebo. U ghi sẹ ẹvbo ebo na rejection mwẹ nuẹn. Ne u na ghi mwẹ mwẹ na. Smart ne ọ gbe ọmwa wa, ne ọ gbe ẹsọ ẹ wa. Ne u sunu vbe agbọn. A wẹ ne a ya gbọn ye Zone 5, a ya gbọn ye DSS, a ya gbọn ye Dande, everywhere vbe Ẹdo. A miẹn na gua rrie, ẹ tua vbe miẹn ebe ya rre. Ebọ mwẹ mwẹ ya rrie nuẹn. Ebọ mwẹ mwẹ ẹ ya rrie nuẹn. A wa mu plus ye owa ruẹ, plus. Ọmwa na i mu plus ye owa nẹ, wẹ emianmwẹ dan guẹ. Mẹ ma vbe zẹghe dẹ, a na vbe miẹn ọmwa, e party wẹ na wẹ owa ruẹ, a rre. Owa emianmwẹ, owa emianmwẹ. Lọghọmwa a la ruẹ egbe vbe agbọn, a do gu Eddie Murphy guan. Ne iyuẹ, ọmwa ne ọ ka friend iyuẹ, nọ rẹn, uwu okpia ne ọ rre use, ọbo ne ọ gha rre use, ne iyuẹ gha bu yo, nọ rẹn, ne u sa lua vbe agbọn. Iyuẹ rre agbọn nian, de iba ẹre. Wẹ ne ọ rhie iba ẹre lala rre. Wẹ ne iyuẹ rhie iba ẹre lala rre. Ne a wa bẹ iyuẹ vbe agbọn. Ọ sẹ ne a ta wẹ, nene ovbi ọhan ni, de mu ọbiọ nian, de mu ọbiọ ima. Ẹ na wẹ ne ima wẹ ra gba wẹ blood test vbe ẹdẹrriọ, ne u wa sunu wu, ne ọlọghọmwa la wa egbe. Ayẹmwa ne agbọn ma gba, ayẹmwa ne agbọn gbe. A miẹn unu ọkpa, ne ọ si uwa tie ẹbọ na. Wẹ vbe do tie ẹbọ ni mẹ, mẹ ra wẹ, ọmwa vbe wa de eva wa vbe agbọn. Na rejection mwẹ mwẹ na. America ma America. I wa ya rre America, erriọ iran ye. I wa ya rre America, erriọ iran ye. Ọmwẹmwẹ ne ọ tie ẹbọ ni ye, ọmwẹmwẹ ne ọ tie ẹbọ ni ra. Ọmwẹmwẹ ne ọ tie ẹbọ ni egbe ẹre. Wa va wa vbe agbọn. A na ye uwa si wan dẹrriọ. Vbe iyuẹ te ye, iyuẹ one of the no sponsor Albert ne ọ rre ovbi ẹguae. Uda ima na ya mu ẹbọ gbe iyuẹ. I gha ghe video wẹ, una ti, una, a ma do wa bi iyuẹ. Igia ugia wẹ ya guọghọ iyuẹ akhara ni. Vbe a miẹn vbe Nigeria, igia ugia wẹ guọghọ akhara. I ya solo uwu eni. Vbene I ka ya ru ẹre, ne a viọ ubiọ, viọ ubiọ ni sane fẹgẹfẹgẹ. Ne iyuẹ sunu vbe agbọn, ne a wa bi iyuẹ. Ne a wa bi iyuẹ vbe agbọn. Ne a wa bi erha ne ọ ba zẹ wa. Erha ne ovbi ekia. Iyuẹ ovbi igbọka, ovbi igbọ biẹ na, ovbi igbọ, ọbo, iyuẹ biẹ na. Ọmọ ne ọ wu ni vbe Morocco. Ọmọ ne ọ wu ni vbe Morocco, ovbi ọbo nọ. Ẹ ti iyuẹ ghẹ khian. Unu okpia, unu okpia, unu okpia iyuẹ biẹ na. Unu okpia iyuẹ biẹ na. Ne u sunu wu. Iyuẹ ne ọ ya ru ẹbo, ọbọbọ wu khian. Ọmọ ne ọ wu vbe Morocco ni, ọbọ biẹ na. Ọbọ iyuẹ biẹ na. Wẹ ti do, wẹ ti ladian ne u dibọ kẹ ra. Ne u gu viẹ secret wire ladian. Wa sunu wu, wa sunu wu. Iyuẹ ma te gu mwẹ guan, wẹ wẹ ne I rre ovbi iyuẹ. Erha agbọn gba wa khian na. Mẹ wẹ ya zakọn. Uwẹ ọmwa ra ta wẹ Albert kọ o, erhu a gberra gberi. Wẹ ma sẹ ne ọ ya gberra gberi. Wẹ ma sẹ. U ma sẹ te ghieke. Na kọn ya wia. Na kọn ya wia vbe na ni sẹlẹdẹ. Body odor. De ne ọ sẹ ne a na la vbe owa. De ne ọ sẹ ẹre. Body odor family. Body odor family. Ọ muẹn, wa ladian live video. Anybody in Edo State, if you come out and talk that that bad come to Nigeria, you are going to kpai that person mama. A wa bẹ, ejection mwẹ ni a rhie nuẹn. Ọ si uwẹ ghi eke. Ejection mwẹ ni a rhie nuẹn. Ọ si uwẹ ghi eke. Ọ ma ye uwẹ rẹn ne egbe. De te ọ ye uwẹ rẹn ne egbe. You will not make that statement. Vbene ivbi Ẹdo digba sẹ, vbene Ẹdo bu sẹ, wẹ na ladian, ọ na te egbe vberriọ, wa de eva gua. A ya ruẹ kpolo otọ. Vbe America ne u ye, mẹ rre Nigeria. Ne rre power ne u gu mwẹ, come and show it. Ẹ tua miẹn ebe ya rre. Ẹ tua, ọmwa ne mwẹ ebe vbe gheghe. Except buian, wẹ ne a rhie TC nuẹn. Wẹ ne a rhie TC nuẹn. Wẹ ne iran wa rhie TC nuẹn. Na do kpolo wẹ lele otọ. A i wa mu wẹ la, a i wa mu wẹ, a i mu wẹ ka ye ẹyẹn gue wẹ gbe. Ke kia wẹ ke ya, a ye ẹyẹn gue ya, a ke dikan na ya gbuẹ. Ne emwẹ ne imẹ ke na gban nọ vbe aro wẹ. Ne emwẹ ne imẹ ke na la wẹ gbe rre. Ke owẹ ke ya, ẹyẹ bu nọ wẹ gbe. Wa sun vbe agbọn. Rẹn rre court. Ọ gu wẹ vbe do ta vbe Edo State, wẹ rre court. Ọ gu wẹ ta vbe Edo State na. Edo State na, wẹ rre court. A dee. A dee. U ma ghi rre. U ma ghi rre. Vbe mwẹ ladian, vbe mwẹ ladian. Cause ejection mwẹ ni a rhie nuẹn. Every day, a ya rhie ye wẹ ẹko. Ọ si ẹko wẹ, ma miẹn te ya igbolu koko, a ya rhie yọ. Ejection every day. Ma wẹ ne a rhie yọ nian. Ne u do vbe mwẹ ladian. Na do miẹn ekia wẹ do mu fua. Cause u mu panty wẹ mu ladian nẹ. Ikuisa ne gie, e ya ikpọ vbe panty wẹ. Even washing machine nọ ọkpun wẹ, eni, e ya ghi kẹkẹ, wẹ so ẹre. Wẹ so ẹre. Ne u gbiki vbe agbọn. Ne ọ wẹ sẹ ne ọ na ghi zigha, ne ọ ya gbo ya gbo. Ne otọ nẹ do gbele uwa, gbele uwa ẹvbo ebo ne uwa wa ye ni. Avbe ọmwẹmwẹ. Emwa na tuẹ na ka mwẹmwẹ, ọ i sẹ ẹkpo na la ẹvbo ebo. Ọ i sẹ ẹvbo ebo nian, ọ ya ru meet and greet. Wẹ vbe ladian na mu ẹbọ gbe. Ne uwa họn ghi iyuẹ, iyuẹ mu akpikọ ne ọ ma khian, akpikọ ne ọ ya mwẹmwẹ lele ya khian. Ne ọ ya biẹlẹ kua lele ya. Ọ mu la UK, u na suẹn mwẹmwẹ. U na suẹn mwẹmwẹ. Uwu iyuẹ iran ya wẹ, ne iyuẹ wẹ ẹmwẹ ne I ta na. Wẹ dọbọ ne ọ gha bu ye use, ne ọ rẹn wẹ ne ọ ladian. Ọ rhie ba yẹlẹ la gun mwẹ. Ọbo ne ọ gha bu ye use, ne ọ rẹn. Uwa sun vbe agbọn. Ivbi ọmọ oyoyi ne iyuẹ biẹlẹ. Ẹ tu uwa ra. Ẹ tu uwa ra. Ẹ tu uwa gha ra. Unu ọmọ egui iyuẹ. Unu ọmọ egui iyuẹ. Wa guọgua vbe agbọn. Ọlọghọmwa la ruẹ egbe. Vbene ima ni ivbi Ẹdo gba sẹ, vbene ima ni ivbi Ẹdo ye. Ẹn, ọmwa mu ima. Ovbi Ẹdo ne ovbi Ẹdo, ọmwa muẹn. Ọmwa muẹn. Wẹ ne uwẹ do ladian, ne u gha mwẹ unu, unu ẹdẹghe eke, unu asidigiẹn, unu ne ọ ma ma. Wẹ gha mwẹ unu, vbe eke ne uwẹ na rẹn wẹ Eddie Murphy, social media president, ọ ma rẹn dẹ ọmwa wu, ọ ma rẹn dẹ ọmwa kẹkẹ, ọ ma rẹn dẹ ọmwa rre agbọn, ọ ma rẹn dẹ ọmwa rrọọ. And one man squad. Wa ladian ikẹbi ikpẹrẹ vbene Ẹdo gba sẹ. Wẹ anybody ne ọ wẹ egbe tẹ. A, ogun ọ gbe ọtuẹn ye owa o. Ogun vbe gbe uwẹ ye ọtuẹn o. Uwa eva sun wu. A i mu na ma rẹn. Wa lọ ọvbokhan ne ẹdẹrriọ rrie. Rre te ẹmwẹ na sẹ. E Smarty. E Smarty. Ira, gia ghe ra owa, gia ghe. Gia ghe ra adayọn nọ. Adayọn, ẹ ra khin. Adayọn. Ne a ke mu ọvbokhan ẹsẹ a rẹn nian, ọ sẹ ne ọvbokhan na ghẹ yan. A ke mu ẹn na ma wẹ na mu erha la ebo. A rẹ a mu iye, ọ ma, ọ ma. Iye okhuo, iye ije ne ọ biẹ ọre, na mu ọnii rre. Ya ghe, ya erha liquidate vba. Erha liquidate vba. Ikian gha gbe, ikian na wa gha gbe vba. Uwa dọyọ, vbene uwa dọyọ na. Emwa na gha tu, a tu uwa ikoko ọghọ, wa ye vọn. Vbene ovbi ikoko ọghọ, a na tu uwa yọ, a giẹn uwa na tu ẹre yọ, wa ye vọn. Wa vọn. A i de Benin o. Albert wa rrie owa, a sun ẹre otọ. Do wo ghe ne Albert a die owa. Vbene imẹ wa rre owa na, mu ọka ọ da wẹ na gbe uẹ. Mu ọka wa gualọ ẹre ka wa sun ẹre otọ. Gba! Dẹkẹ ne u rrie, wa wu rrie, DSS nọ a, abi EFCC nọ a, Zone 5 nọ a, Zone 7 nọ a, Abuja nọ a, wa sun wu. Ọlọghọmwa la ruẹ egbe. Ọlọghọmwa la ruẹ egbe. Wa fi unu gie governor, wa fi unu gie deputy, wa fi unu gie ẹguae. Wa sun wu. Emọ dan, emọ na ma rẹn, emọ na ma rẹn, emọ ne ọ gbe iye, emọ ne ọ gbe iye. Eye, wa, ovbi owa wẹ vba, ọ na mobọ gbe emwi. Okpia ne ọ gbinna, vbene wa ye na wa de ticket, Eddie Murphy, I'm coming down to Benin. Ne I ya wẹ, ne I ya wẹ, ne I ya wẹ wọn amẹ ne ọ rre gutter. Amẹ ne ọ rre gutter, I ya wẹ wọn. Ya iwe isi, ikpogha ye wọ nu. Amẹ ne ọ rre gutter. Ne ọ mwẹ mwẹ ne yi ne ọ rrọọ. Because ọ mwẹ mwẹ wẹ a ya gie uwẹ. Iwa ne yi, iwa ne ọ mwẹ mwẹ, ne iran ne yi, a khian sa ye uwẹ unu, ne uwẹ ba nọ wọn. Wa de eva ẹvbo, ọ mwẹ some gutter ne ọ rre Saint Saviour ni. Amẹ so, ne ekene na gba ashawo, ekene na gba ashawo ni, hotel ne iran na gba ashawo vba. A mu eni iran ye ẹre ye evba. Ọnii iran ya sa ye uwẹ unu. Ne rere wẹ miẹn eke na gban nọ. Ne u miẹn eke na rẹn wẹ, who don better, don better. Who don be great person, don be great person. I get paper. Ẹ ọ ghe unu. Ya wẹ a kpa vbe akhuẹ to Germany, America, London, anywhere in the world. I can tour everywhere. But wẹ wo? Bẹ, bẹ, bẹ. Anybody that talk, anybody that say, ghẹ kpe video wẹ ma wẹ. Ghẹ kpe ma wẹ. Usun wa gbọn. Ọmwa na rhirhi ta, ọmwa na rhirhi ta. Ghẹ. If I hear anybody again for the full Edo State, for the full Benin, Oba Atọgbe, he said, if I hear anybody again for that full Benin say he mention Oba name again, say, "Oh, Oba don curse Nigeria, no? Oh, if he curse Nigeria, no?" If I hear am again, I'll go kill your papa, kill your mama for house. Now, hear me so, when I call this video, no, no. If I hear am again, say you make a video threaten my brother Albert, I dey tell you so, I will go. Vba una, Albert, ku wẹ ka Albert, wa je do, ogu igbelu wa, wa i sun uwu, ọlọghọmwa i la wa gbe. Wẹ yu uwa, wẹ yu uwa kosu ne ọ hin uwa. Ne otọ ne do gbele uwa eva la emwi. Na mọ sunu, na mọ sunu asa, ke ọ gha zẹ ke ọ gha so, ne ọ gie uwa emwi ẹgiẹgiẹ. Wa je do nian. Wa je do. Ugbẹba, ugbẹba uzosisi. A bet. Ọmwa ne uwa fi unu gie, a ghi, A ya mu uwa gbe ni ya. Wa ke sẹ guae, eh? A ye okhuo, a ye okhuo, a i mu ne uwa wọn. A ye okhuo, a i gha mu ne uwa wọn. A ke viọ uwa sẹ guae. A ke attend uwa ma police ẹguae wẹ ne iran viọ uwa kua. Wa sun wu. Anybody e go threaten my brother again, you go keep. I wẹ mẹ sẹ ne ọ ya gbe iyuẹ. Ọ mẹ sẹ ne ọ ya gbe iyuẹ gberra nian. Uwa ghẹ do ghe, vbene do digba sẹ, a wẹ, wa dobọ vbe a mwẹ unu, eh? Anywhere, anybody for that Benin, anybody for that Benin, wa sun wa gbọn, ọlọghọmwa la wa egbe. Uwa yun wa biẹ khuẹ emwi, anybody for that Benin. Mẹ die uwa nẹ, I die erha, I die iyuẹ, I die Albert, I die fa, A to Z, ya tọ tu uwa nọ rre Italy. Ne ọ wian tie Rita ne ọ gba ashawo vbe Italy. Ne ọ ma rẹn ne ọ mu ẹko nẹ. Ke ọ mwẹ ke osisi, ke ọ mwẹ ke avbe lema ya ya mu ẹko na. Ne ẹmwẹ ọdọ vbe Italy. Ọ vbe iyuẹ vbe Italy. Ne ẹmwẹ ọdọ. Ne ọ ma rẹn ne ọ mu ẹko nẹ. A wa wọ wẹ, irẹn ma rẹn ọdọ, ne usun wa gbọn. Loko ne yan gbe uwa. Ọ wa mwẹ mwẹ, ọ gele mwẹ mwẹ. Vbene uwa gbọn wẹ that boy dey kolo, ọ gele mwẹ mwẹ. Ọ wa ghi ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ne ọ ghi rre otagbọn na. Ke ne ọ rre social media, uhunmwu dẹ na wa ladian wẹ, make anybody still threaten Albert. Anybody fit threaten Albert, he go go kpai, mama kpai. For vbe Ẹdo ni, vbe Nigeria na. Wẹ wa ladian. De tu wẹ gele mwẹ mwẹ. De wẹ Spain ne, ne iyuẹ ya biọ, deba ne erha ya biọ. De ọ ghe dan gele nọ. Wẹ ne iyuẹ wu irẹn kpa ọmọ rre. Wẹ ne ọ gbe ẹsọ wa vbe sẹ biọ. Ne u da u ya ra. Wẹ ya ra, wẹ ya gbọn mwa. Ẹsọ na miẹn uwa. Erha uwa vbe a fiẹ. May her soul rest in perfect peace. Wa ne ọ leghan, wa ne killer. You prove yourself now. Uwẹ ọmwa igue guan, ọmwa igue Albert guan, uwu ya gberra gbe iye wa. Nene killer ne uwa wa khin nian, wa die do nian. This is the time of Okpẹvboro. Okpẹvboro baba, Okpẹvboro great, Okpẹvboro father, Okpẹvboro Edo is shining, Okpẹvboro Edo is shining, Okpẹvboro Edo is shining. The great governor. Otokinadu governor. Wa lọ ohan nẹdẹrriọ rrie. Wa yu wa biẹ, wa yu wa biẹ, biẹ osu ne ọ yan wa. Avbe emọ dan, avbe emọ ne a ma rẹn. Tuẹ ne uwa, tuẹ ne uwa, tuẹ ne uwa.